Koj xaiv hais tias nyiaj txiag tseem ceeb dua los kev hlub tseem ceeb dua, nyias teb thiab nyias xaiv raws li qhov nyias pom hais tias yog. Yog koj hais tias nyiaj txiag tseem ceeb dua no, yog li ntawd ces koj kuj muab koj pab niam tub tso pov tseg los yog muab koj pab niam tub muag es kom lawv tuaj them nyiaj rau koj los mas, es nyiaj tseem ceeb rau koj dua ces txhob yuav koj pab niam tub los, los yog txhob yuav koj pab txiv tub los na. Nyiaj txiag tseem ceeb dua vim rau qhov peb lub neej tam sim no na, mas peb yuav tsum siv nyiaj nkaus nkaus xwb lauj, yog tsis muaj nyiaj mas peb ua tsis tau peb lub neej li hos. Es yog ib tug neeg es yog nws mob mob nws mus rau tom hoo maum, yog nws tsis muaj nyiaj no lawv puas yuav kam kho nws, lawv puas kam muab tshuaj rau nws mas, es nyiaj li nyiaj xwb ne. Mas kuv xav hais tias nyiaj tseem ceeb dua. Kev hlub tseem ceeb dua vim rau qhov hais tias txawm koj yuav muaj nyiaj npaum li cas los thaum koj nyiaj tag ces kev hlub tag, thiab koj muaj muaj nyiaj li ntawd koj puas ntseeg hais tias lawv yuav hlub koj tiag mas? Tej zaum thaum koj muaj nyiaj xwb os, thaum koj tsis muaj nyiaj ces koj yeej xav hais tias ntshe lawv yeej tsis hlub koj li los hos, mas thaum ntawd yus muaj nyiaj lawm no ces yus kuj yuav ntshaw kev hlub tiag tiag thiab os. Ua li cas nej yuav mus sib cav sib ceg tsis mus tsis los li na? Kuv twb hnav cev khaub ncaws no mus pw lawm no tab sis mas kuv yeej hnov nej sib cav sib ceg ces kuv thiaj li sawv los mus nrog nej sib cav sib ceg thiab los mas. Kev hlub tseem ceeb dua los nyiaj txiag tseem ceeb dua, kuv xav tias tam sim no tsaus ntuj lawm es peb mus pw os, tej zaum qhov ntawd yuav yog qhov tseem ceeb dua. Ho yog, ho yog, ho yog, ho yog, no nej sib cav sib ceg mus mus tsis mus yuav los kuj tsis los thiab. Yog li ntawd no kuv yuav xaiv mus rau qhov twg mas kuv yuav xav mus li cas thiab yog lauj? Yog kuv hais tias kev hlub tseem ceeb dua no, yog li ntawd no kuv lub tsho ntsws ntsws no kuv ho muab nyiaj qhov twg los yuav thiab? Yog kuv ho xav hais tias uas nyiaj txiag tseem ceeb dua no, yog li ntawd es kuv pab niam tub txiv tub ne, lawv puas tseem ceeb rau kuv ne? Yog ntawd na, yog li ntawd mas xyov yus yog qhov twg li los? Yog li nej ib co nej ho xav li cas mas? Ntshe qhov nyiaj tseem ceeb dua kev hlub tseem ceeb dua no ntshe yuav ua rau peb os xyov li los tsis paub li os. Tus xov tooj tam sim no xwb thiaj li tsis hnov ntau ntau yam. Raws li qhov kuv xav mas nyiaj txiag thiab kev hlub no mas tseem ceeb ib yam nkaus na. Yog tsis muaj nyiaj lawm ces kuj tsis mus tsis tau thiab kev hlub na. Ho yog hais tias yus muaj nyiaj xwb yus tsis muaj kev hlub no ces yus kuj ntshaw ntshaw thiab no mas. Ob qho no mas yuav xaiv tsis tau hais tias qhov twg tseem ceeb dua na, mas cov me nyuam nyob ntawm nyias xaiv nyias xwb os. Kuv pom tau hais tias kev hlub tseem ceeb dua, koj ne, koj ho xav li cas? Nyiaj txiag tseem ceeb dua, nyiaj txiag tseem ceeb dua.